Sound check. Cek. Jauh ya, coba. Cek, cek. Lagi. Cek, cek, cek. Berarti langsung tiga jari ya. Syalom. Horas Minggu di hita saluhutna. Angka damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Asa bongot ma hita tu parsaoran Minggunta di manogot ni ari on, tabuhai ma marhite tangiang na hohom sangombas. Martangiang ma hita. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 18, ayat 1, 2 dohot 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ditimbang rohanami do ale Debata, asi ni roham di parsitongaan ni joromi. Suman tu goarmu do baritam ale Debata. Ro di ujung ni tano on, gok hatigoranmu do siamunmi. Timbul do Jahowa, jala pujion situtu do di bagasan huta ni Debatanta, di atas dolok habadianna i. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, jala parasi roha na sumurung. Dipangido roham, naeng mangolu jala martua hami sogot. Nunga ragam dalan na dibahen Ho manungguli rohanami, asa hutanda hami hatuaon sogot. Dibahen i, hupaserep hami ma nuaeng rohanami mangido sian Ho. Sai lehon ma Tondim na badia i tu hami. Asa porsea hami di holong ni roham di hami. Sai hutangihon hami ma soaram, na mangapoi hami di tingki parasirohaon nuaeng. Asa sampak hami tu hangoluan, na pinarademi di hami marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Itatangihon ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma sian patik na paopathon dohot lapatanna. Songon on ma didok disi. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i. Di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Lapatanna, ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa unang tois rohanta diajar na sian hata ni Debata. Ingkon badia do hata ni Debata di rohanta, jala ingkon ringgas rohanta tumangihon dohot mangguruhon. I do sahatna, antong tapangido ma gogo tu Debata laho mangulahon na hombar tu patikna i, rap ma hita. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Di bagasan unduk serep ni roha, taauhon, jala itatopoti ma dosanta na godang i di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, pargogo na so hatudosan, pardenggan basa do Ho. Jala ro di saleleng ni lelengna do asi ni roham. Sai marpamuati ma roham di hajahatonnami. Jala sai unang be ingot angka dosanami. Ai jotjot do hami mardosa maradophon Ho. Jala jotjot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalaosionnami di hatam. Ale Tuhan Jahowa, sai unang paingotingot pangalaosionnami, unang alang asi ni roham. Sai urupi ma hami. Ho ale Debata hatuaonnami, palua hami, jala sesa dosanami, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa. Lambat tarrimas jala parasi roha godang. Ndang dibaen tu hita hombar tu angka dosanta. Jala ndang dibaloshon tu hita hombar tu angka hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama mida angka anakna, asi ni roha ni Jahowa di angka na mangkabiari Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tajaha ma turpuk ni epistel di minggunta sadari on, i ma na nienet sian buku ni panurirang Josua, bindu 24, mamungka sian ayat 14 sahat ro di ayat 24. Ita jaha ma marsingkat soring. On pe, sai habiari hamu ma Jahowa, jala marsihohot rohamuna mangoloi Ibana di bagasan hasintongan. Jala paholang hamu debata sileban, angka na nioloan ni ompumuna di bariba ni batang aek i dohot di Mesir. Jala oloi hamu ma Ibana. Dung i ninna bangso i ma mangalusi: Dao ma i sian hami, anggo tung manadingkon Jahowa laho mangoloi angka debata sileban. Jahowa huhut ma mangonjar saluhut bangso ro di halak Amor i na maringan di tano i jumolo hian, jumolo sian hita. Hami pe, Jahowa do naeng oloannami, ai Ibana do Debatanta. Molo tung ditadingkon hamu Jahowa, jala dioloi hamu angka debata sileban, marbalik ma Ibana manorui hamu, tung siap hamu bahenonna, hombar tu uhumna na denggan i naung binahenna tu hamu. Jadi didok si Josua ma tu bangso i: Hamu sandiri do sitindangi dompak hamu, paboa naung dipillit hamu Jahowa, naeng oloanmuna Ibana. Jadi ninna nasida ma: Hami ma situtu sitindangi. Jadi ninna bangso i ma tu si Josua: Jahowa Debatanta i do naeng oloannami, jala soarana i naeng tangihononnami. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul di siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Syalom. Hamuna dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Jesus, Tuhan Jesus Kristus, andorang so jinahahon ondolan ni tingting ni huriata di hari Minggu sadari on, atas goar ni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjolo ma hupasahat hami hata horas-horas tu hita saluhutna, dohot tu angka dongan na on dope rap marsaor di parmingguan HKBP Yogyakarta sadari on. Hupasahat hami ma tabe di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus. Horas ma di hita saluhutna. Unduk tusi tabege ma ondolan ni tingting ni hurianta sadari on, tarsurat Simbolon, Jalan Imogiri Barat, KM 4,5, wilayah selatan. Yang kedua, Rabu 23 Oktober 2024, pukul 19 di rumah keluarga Nyonya Sintua Sidabutar boru Tampubolon, tempat pelaksanaan di Sopo Godang, wilayah barat. Selanjutnya, warta warga jemaat pindah. Mulai hari ini, Minggu 20 Oktober 2024, keluarga PMT Limbong, Inang SR boru Silitonga bersama tiga orang anak dari wilayah timur HKBP Yogyakarta, pindah jemaat ke Gereja GKJ Minomartani, Yogyakarta. Jemaat dan parhalado mengucapkan terima kasih atas kebersamaan dan pelayanannya selama ini. Tuhan memberkati. Warta selanjutnya, kegiatan Ina Priskila dapat kita cermati sebagaimana yang tertera. Warta selanjutnya, penugasan Praeses HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY. Pada hari Sabtu dan Minggu, 19 sampai 20 Oktober 2024, dalam rangka serah terima Pendeta HKBP Resort Semarang Barat, dihadiri Pendeta Bernard W. Panggabean, M.Div., anggota MPSD, sebagai anggota tim verifikasi keuangan dan sekaligus menjadi pelayan di ibadah Minggu 20 Oktober 2024 dalam rangka paborhathon dohot pangojakhonon Pendeta HKBP Resort Semarang Barat. Tuhan memberkati. Warta selanjutnya, undangan sosialisasi pengisian data aset HKBP. Pada hari Senin 21 Oktober 2024 pukul 10 waktu Indonesia bagian Barat, bertempat di HKBP Bandung Timur, Badan Penyelenggara Sentralisasi Keuangan atau BPSK HKBP akan menyelenggarakan sosialisasi pengisian data aset HKBP di HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY. Dari HKBP Yogyakarta yang akan menghadiri kegiatan tersebut, yang pertama, Pendeta Resort, yang kedua, Sintua M. Marpaung, yang ketiga, Sintua LMH Hutapea, dan yang keempat, Sintua H. Limbong. Tuhan memberkati. Warta selanjutnya, undangan rapat panitia hari-hari besar gerejawi. Pada hari Senin 21 Oktober 2024 pukul 19, bertempat di Ruang Ester, Gedung Bina Warga, akan dilaksanakan rapat panitia hari-hari besar gerejawi. Topik, rundown acara Pesta Gotilon, persiapan, progres persiapan, dan warna sari. Diundang seluruh panitia hari-hari besar gerejawi, panitia koordinator sintua wilayah, dan Dewan Koinonia dan BPH seksi-seksi untuk menghadiri rapat tersebut. Warta selanjutnya, pembekalan dan pemberdayaan pengurus Persekutuan Distrik PPD HKBP Distrik Jabarteng, Distrik 18 Jabarteng DIY. Pada hari Kamis sampai Jumat 24 sampai 25 Oktober 2024, bertempat di Wisma Shalom, Jalan Kolonel Masturi nomor 583, Bandung Barat, akan dilaksanakan pembekalan dan pemberdayaan pengurus Persekutuan Distrik HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY. Dari HKBP Yogyakarta yang akan menghadiri kegiatan tersebut, yang pertama Nyonya YML Simorakir boru Sitinjak, yang kedua Nyonya R Panggabean boru Purba, yang ketiga Nyonya B Sagala boru Sipayung, dan yang keempat Nyonya Pendeta B Panggabean boru Pangaribuan. Tuhan memberkati. Warta selanjutnya, perjamuan kudus Hari Reformasi pada hari Minggu 27 Oktober 2024. Di semua ibadah, gereja kita akan melaksanakan perjamuan kudus dalam rangka Hari Reformasi. Warta selanjutnya, kunjungan gerejawi tamu huria. Pada hari Minggu 27 Oktober 2024, kita akan menerima kunjungan rohani dari Punguan Ama HKBP Serpong, HKBP Serpong, Resort Serpong, Tangerang Selatan, di mana pada hari Sabtu 26 Oktober 2024 akan menyelenggarakan evangelisasi di Pos Pelayanan HKBP Wonosari. Tuhan memberkati. Pesta Gotilon Huria, Minggu 3 November 2024. Dengan mengucap syukur atas berkat Tuhan yang kita terima, marilah kita memberikan dengan sukacita berupa silua dan partisipasi penuh memeriahkan segala rangkaian acara yang akan diselenggarakan pada hari Minggu 3 November 2024 pada ibadah pukul 9. Untuk ibadah Minggu pukul 15.30 akan disatukan atau digabung menjadi ibadah pukul 17.30. Demikian kami wartakan, Tuhan memberkati. Warta selanjutnya, penyusunan LPJ kegiatan dan anggaran seksi dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Pemutakhiran data jemaat dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Pelean tahunan, toktok ripe pembangunan, panitia pembangunan dan donasi sound system dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Undangan peserta lomba Pesparawi dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Warta selanjutnya, kerjasama komunitas Batak Sada Pardomuan. Komunitas Batak Sada Pardomuan Universitas Sanata Dharma mengajak bekerja sama pemuda HKBP Yogyakarta untuk mengikuti kegiatan turnamen futsal. Diundang untuk para pemuda dapat berpartisipasi. Warta selanjutnya, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, dan operator sound. Bagi jemaat yang hendak bergabung menjadi guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, dan operator sound dapat menghubungi sekretariatan gereja. Daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 20 sampai 26 Oktober 2024. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun diambil dari Mazmur 24 ayatnya yang ke-13 sampai yang ke-14. Sesungguhnya aku percaya akan melihat kebaikan Tuhan di negeri orang-orang yang hidup. Nantikanlah Tuhan, kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu. Ya, nantikanlah Tuhan. Warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan. Mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta yang sebanyak empat orang yang sedang dirawat di rumah sakit, dan sebanyak delapan orang yang sedang dalam masa pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Pokok-pokok doa syafaat, kebersihan dan fasilitas umum dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Persembahan bunga altar, penyumbang bunga altar pada hari Minggu 20 Oktober 2024, yaitu dari keluarga I.H. Siahaan, S.H., Inang E.P. boru Siagian, A.Md. Bagi yang hendak menjadi donatur bunga altar untuk tahun 2025 dapat menghubungi kontak person sebagaimana yang tertulis. Kegiatan pelayanan pargodungan pada minggu ini serta warta keuangan dari tanggal 12 sampai 18 Oktober 2024 dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Songon i ma tingting di hita sadari on. Syalom. Songon i ma tingting di hita sadari on. Syalom. Mauliate ma hudok hami tu Ho ale Tuhan. Alani tangkas do hudai hami, hupangkilalahon hami Tuhan jala huhatindangkon hami holong ni rohami. Boi ro hami sian ganup angka inganan bagasnami laho mamuji pasangaphon Ho Tuhan di bagasan minggu on. Antong ale Tuhan, mangkuling ma Ho. Ai na mananginangi do hami angka ruasmon. Amen. Hamu amanami, inanami, huria ni Tuhanta, ala ga lambok partingkianta on ate. Molo tung pe adong annon na tartundu, unang pola diganggu da. Marjanji do hamu. Molo adong na tartundu, na mandok-ondok, lot ma jo tapaloas ate. Ala nga piga bulan hita ndang ro udan on. Ate, pas hari Minggu ro muse udan pangalambohi. Jadi, sai lambok ma ate angka parsaoranta dohot angka ulaonta. Horas ma di hita. Di hamu amanami, inanami, barita na uli na mamangkulingi hita di bagasan minggu sadari on, i ma na tarsurat di Rom bindu 12, ayat 1 sahat tu ayat 8. Hujaha ma tu tonga-tonganta, tapaihut-ihut ma di bagasan rohanta, songon on ma hatana. Na huapoi ma hamu ale angka dongan, marhite-hite asi ni roha ni Debata, pasahat hamu ma dagingmuna bahen pelean na mangolu, na badia, na nihalomohon ni Debata, i ma hadaulaton ni na marroha. Jala unang sarombang hamu dohot portibi on, alai gabe imbaru ma hamu, dung muba pingkiranmuna asa tau hamu manimbangi lomo ni roha ni Debata, i ma na uli, na hinalashonna dohot na sun denggan. Ai marhite sian asi ni roha na nilehonna tu ahu, hupaingot ma ganup hamu. Unang ma torbang rajumi hamu dirimuna lobi sian na patut. Alai intak ni na tama ma parrohaonmuna ganup, marguru tu godang ni haporseaon na tinurpukkon ni Debata tu ibana. Umpamana, torop do ruas ni dagingta, alai ndada saulaon ruas i sude. Songon i do hita, torop sadaging di bagasan Kristus, alai ruas be do hita sama hita. Ganup manjalo silehon-lehon marguru tu ragam ni asi ni roha na tinurpukkonna tu hita. Ia panurirangon, naeng ma mardomu tu haporseaon. Ia ulaon marhobas, ba ulaon marhobas ma. Ia haguruon, i ma. Ia pangapoion, i ma. Ia na mangasihi sian bulus ni roha ma. Ia na manguluhon marringgas ni roha ma. Ia na marbasabasa sian las ni rohana ma. I ma sahatna. Hamu amang inang, di halak Batak adong do piga jambar tehe? Piga jambar ni halak Batak? Molo di adat da, ndang di gareja. Adong do angka raja adat dison. Adong tolu na huboto, na hea hubege. Jambar hata, jambar juhut, sada nai, jambar hepeng. Aha do nangkin Ompu Kembar on? Jambar aha do? Jambar tataring, daong. Ai ia sangka aha do i. Jadi ndang, tolu amang inang jambar na sai jotjot tabege. Adong jambar hata, jambar juhut, jambar hepeng. Manang molo manjual boru manang manaruhon boru hita, dipasahat ma tu hita. On ma da, toru ni boru i. I ma didok na jambar hepeng. Marturpuk do amang inang ate, sude. Di tonga-tonga ni habatahon, nunga sude singkop sasintongna, diturpukkon, dijambarhon, aha na gabe jambarna. Ndang boi buaton jambar ni hula-hula, molo iba boru. Tidak mungkin kita mengambil yang tidak bahagian kita. Nuaeng hadomuanna tu tonga-tonga ni turpuk on. Nunga diturpukkon hita amang inang manjalo, nunga dilehon Debata tu hita jambar asi ni roha. Pergumulanta nuaeng, boha do hita mamangke asi ni roha i. Molo didok di bahasa Indonesia, kamu telah menerima kemurahan. Nunga tadai jala nunga dapotta, nunga diturpukkon tu hita asi ni roha ni Debata. Kita telah menerima kemurahan itu. Molo hudok hami nangkin, turpuk ni manang jambar ni hita Batak. Hansit do rohanta, molo boru hita, ndang dapotan hita. Nang pe aha goarni? Santanggo do nian i, alai arga do. Nang pe 5.000 ra i, arga hian do i. Lobi sian i ma na pinasahat ni Debata tu tonga-tonga ni bangso i manang di tonga-tonga ni ngolunta nuaeng. Lobi sian turpuk jambar na sian portibi on jaloonta. I ma asi ni roha i, kemurahan Tuhan. Alani do di hamu amanami inanami. Molo di bagasan turpuk on didok, huapoi ma hamu ale angka dongan, marhite-hite asi ni roha ni Debata, pasahat hamu ma dagingmuna bahen pelean na mangolu, na badia, na nihalomohon ni Debata, i ma hadaulaton ni na marroha, molo di bahasa Indonesia, ibadah yang sejati. Jadi nangkiningan, mengkel do hamu na mangrende ate. Na marungkil do hamu na marende nangkin. Daong las do roha kan? Tapi adong marihur-ihur, alai sahat do ujungna kan? Jadi las do roha songon i, nang pe so piga hamu, alai marsitutu do hamu na mangendehon i. I do? Puji Tuhan lah ya. Artina, ndang alani sebenarna amang inang na ro tu gareja on pe, ndang ingkon na uli ende baru pe suman di adopan ni Debata. Alai rohanta i do kan. Ya, hati yang paling dalam. Apakah kita datang untuk memuji nama Tuhan? Apa kita datang untuk memuliakan nama Tuhan? Ala manang holan na patuduhon pangkeanta do hita. Manang patuduhon gayanta do hita, daong. Inilah yang dikatakan ibadah yang sejati. Di ayat sada i diarahon do, diapoi do huria i, asa diboto, diingot unok ni inti ni ngolunta on. Selalu mengingat memuji nama Tuhan. Selalu mengingat kebaikan, kemurahan Tuhan. Molo boi pe hita nangkin, molo jam piga nangkin ra uda di hutamuna? Jam 8? Hutanami asinggu nangkin. Tonga 8 nga ro. Ya, alai anggo jabunami ndang ro udan. Boha jabu nangkin ro do udan? Daong. Ya, lapatanna, kemurahan Tuhan i asa lam tabilang-bilangi amang inang. Nunga tabolus masa-masa ni Covid na piga taon na salpu. Tapi kita puji Tuhan. Kita boleh mendapatkan kemurahan Tuhan melalui usaha pemerintah kita ini, melalui orang-orang yang bijak untuk meredam. Molo masa ni begu antuk na di halak Batak na jolo, hea do bege hamu ate, sahit begu antuk. Di na jolo masa do i, masa-masa ni 1800 sekian. Godang do huta ni halak Batak ninna, ndang adong maingan mate sude sahuta i. Alani sahit begu antuk. Sebenarna itu penyakit, aha do, molo naeng disentri, alai na jolo didok ma gabe sahit begu antuk, diabiari jolma do i. Alani aha? Ala ndang adong dope media, manang ndang adong dope obat-obat yang canggih, alai nuaeng. Songon dia pe pergumulanta, songon dia pe amang inang, sahit. Molo adong do cuan, ate. Cuan do te? Iya. Molo adong do cuan, boi do. Songon i do sabalikna amang inang. Saroa-roa ni jolma pe songon birongkon, molo adong do hepengku, boi do skincare tolu hali sadari, boi do gabe bontar au. Alai molo so adong do on, ba, tong do birong songon kopi. Artinya semua kita diberkati oleh Tuhan, Bapak Ibu Saudara terkasih. Bersyukurlah. Menerima anugerah itu di tengah-tengah kehidupan kita. Alani, aha do parbue ni naung tajalo asi ni roha i? Ro ma hita tu gareja. Tu partangiangan pe ro ma tong ate. Amin. Saotik-otik pe singgungon do hamu on. Nunga tu taon, tu taon, ndang hea ro partangiangan anggo i. Punguan ina muse. Adong do hamu sipunguan ina? Daong kan? Ro, ro ma hita tong. Asa tahe lam bilangi, lam gabe boi lam tarimang-rimangi, aha do naung tadai pasu-pasu, aha do naung tadai angka las ni roha na sian Tuhan i. Alani gogongku do, alani malongku do, alani jagongku do. Tidak. Tapi karena karya Tuhan, karena kemurahan Tuhan. Ndang adong na boi tahaginjangkon amang ate. Malo pe hita. Tong do etam. Boto hamu do etam? Mate. Timbo pe parbinotoan, tong do etam. Ndang adong. Alani selagi waktu kita masih diberikan oleh Tuhan, anugerah Tuhan itu, pake ma i tu angka na denggan. Holan i memang songon on pergumulanta amang inang. Olo do tapasahat angka na denggan tu dongan, ndang tarjalo rohana. Ada banyak begitu. Nga taajari, nga taguru, nga tasempot, nga talehon alai. Holan na di rohana i saut. Itu los ai. Monggo. Aha do bahasa Jawa ni, aha do? Nggih, nggih aha do artina nggih? Iya, i do. Monggo ai, nggih ai, inna. I do te? Sarupa do i. Daong. Monggo, silakan. Oh. Ai iba tong halak Batak tulen do iba, i do manang na maol marbahasa Jawa on. I do manang na marungkil iba molo marbahasa Indonesia i torus, heus bahasa Indonesia i. Babulas dua bolas aha pake bahasa Indonesia niba ningon. Ala memang BLT do iba. Aha do, BTL do te? BTL, Batak Tembak. Jadi memang ndang boi, molo pe na jolo i manang hea polisi Toba, polisi Toba nami an. Ai 7 taon hami di Simalingkar B, marbahasa Karo, nggih, nggih, aduh, ndang, maaf. Weh, weh, holan i do na huboto. Boto hamu do weh? Olo. Holan i do na huboto. Sahat tu na saonari. Holan weh. Bah. Ai ro ma inna polisi Toba kan. Mahua do 7 taon ho dison Simalingkar B on inna. Ia holan i do na binoto, aha masa. Gabe marsak iba baenon i kan. Ingkon botohon, ni on berusaha do iba manungkun. Aha do bahasa, boha kabar? Kabar tandu. Holan i ma na ningot muse kan. Ya. Manjua-jua. Wah, molo bahasa, aha do horas te bahasa Nias? Jahobu. Kan? Holan-holan songon i. Jadi artinya, itu juga harus kita syukuri, Bapak Ibu. Bah, halak kadang dong ni bosa, sangkap bola pe. Jadi, na jolo au kebetulan bahasa, taon 97, hami ma jurusan bahasa di sekolah nami. Jadi, molo marbahasa Jerman, dia diajari do hami. Alai holan, guten Tag, holan i do tusi. Terima kasih. I do te, he? Bahasa Jerman ni guten, terima kasih. Hah? Danke do. Oh, dia, danke do, i ma ni. Guten Tag, selamat siang. Ha. Holan i do ningot. Ai boha ma, amang inang. Ai gogo ni gadong do tong iba pe na borhat kan. Golamon na tinutung do paborhathon iba. Ingkon manaruhon horbo do iba tu hauma pagi nai molo mangula. Asa jadi sipata bau, aduh. Bau gambo do iba sahat tu sikola. Tapi itu juga syukurin. Ndang gabe meret haporseaonta. Alani do amang inang, sian nasa rohanta i do sebenarna patuduhon hadirionta. Boha do hita manghamauliatehon pasupasu i. Beribadah yang sejati itu adalah bentuk kita nyatakan di dalam kehidupan kita sebagai umat Allah. Molo diloas pe hita amang inang sahat tu tingki on. I do manang didok nangkin. Pikiri hamu ma, aha na tau hamu manimbangi lomo ni roha ni Debata. Apa yang kamu bisa lakukan yang dikatakan tadi ayat yang kedua, sehingga kamu dapat membedakan mana yang baik. Mana yang baik? I do parbue ni ibadah yang sejati. Taboto manirang na denggan dohot na roa. Molo di Psalmen 1, hujaha ma jo hita da. Psalmen 1 ayat 1, aha didok Psalmen i songon on hatana. Psalmen bindu 1 ayat 1. Boi dope agak huleleng ate. Nga siang udan i. Psalmen 1 ayat 1 didok songon on. Martua ma halak na so olo mangihuthon tahi ni angka parjahat, na so olo jongjong di dalan ni angka pardosa, jala na so olo sahundulan dohot angka pangarehe i. I ma. Unang songon umpasa ni hita Batak i ate. Eme na masak digaga ursa. Aha na masa? I ma pinaulaula. Daong. Harus memiliki identitas. Harus memiliki jati diri. WA i pe amang inang. Ate, molo so membangun do WA i, get out. Daripada sai holan na, aha do goarna i, WA i pe godang angka racun, toksin. Lebih bagus kita menyingkir. Alani aha? Martua ma halak na so olo mangihuthon tahi ni angka parjahat, na so olo sahundulan dohot angka pardosa, jala angka pangarehe i, amang inang. Di ayat di turpukta sadari on, tung gomos do dipangidohon tu hita asa boi hita manimbangi lomo ni roha ni Debata. Jala ayat 3 didokkon, ai marhite sian asi ni roha nileonna i tu ahu, hupaingot ma hamu ganup, unang ma torbangku rajumi hamu dirimuna. Berdasarkan kasih karunia yang dianugerahkan kepada aku, berkata kepada setiap orang di antara, jangan kamu memikirkan hal yang lebih tinggi. Jangan memikirkan hal-hal yang lebih tinggi, tetapi hendaklah kamu berpikir begitu rupa sehingga kamu menguasai diri menurut ukuran iman. Ya. Menguasai diri, ganup marguru tu godang ni haporseaonta. Alani do amang inang, boha do hita haporseaonta di tonga-tonga ni partingkian on? Porsea dope hita amang inang, huaso ni Debata na sai tongtong mangalean tu hita godang ni asi ni rohana i, manang tapaune jala tapahibul rohanta holan tu portibi on? Orang-orang yang beriman, orang-orang yang percaya kepada anugerah kasih karunia itu akan tetap melihat balga pe pasu-pasu i, metmet pe i pasu-pasu, godang otik. I do endenta i kan, pasu-pasu na godang, i ma roha na sonang. Molo so sonang do hita amang inang, na marrumah tangga, na marianakhon, boi do sega sude. Sonang dope hamu gabe ruas ni HKBP Jogjakarta on, angka ruas dison? Sonang dope? Songon na otik do na mangalusi. Na boha ro? Sonang dope hamu amang inang gabe ruas ni HKBP Jogja? I do, songon na tamba do semangat niba tong. Boha do ala niba kan, ndang sonang pe hamu mangida iba. Pinangido ma surat pinda kan. Pasu-pasu na godang, i ma roha na sonang. Molo sonang dope hita marsaor ate. Molo sonang dope hita gabe ruas, molo sonang dope hita amang inang gabe anak ni Debata, tahamauliatehon jala taguruhon ma asa gabe lam matoras hita di haporseaon. Zaman ini semakin penuh dengan tantangan. Di na minggu on do ra i, adong hutonton barita mandok songon on. Adong baoa nga naeng melahirkan ninna ibana. Bayangkon hita ma. Seorang laki-laki mau melahirkan seorang anak. Kan nga gabe molo didok na jolo, adong do istilah ni ende na huingot di tingki haposoonku. Anggo nuaeng nga matua iba. Dunia ini semakin edan. Ya, dunia ini semakin edan. Ndang binoto dia edanna. Edan diboto hamu do kan? Si alam rintik. Jadi saat ini juga kita lihat, semakin tidak bisa lagi dikontrol orang pikirannya. Santabi, ndang huboto, sai pe nuaeng mabiar do mar-TikTok. Ai lagu godang amang inang. Santabi hata, halak hita nga hudokkon piga hali, halak hita Batak pe marhata na so suman be di media sosial. Tidak lagi memakai mulutnya, hidupnya untuk ibadah kepada Tuhan. Amang inang, ingotonta, ndang holan dison hita songon na paling maliphon ate. Songon na tapahohom tangiangta, songon na tapature pangkeanta manang pamerengta, alai dung mulak na sian gareja on, hata na so hata nama tapaula. Ya, jangan. Tapi setiap hari itu ibadah kita. Ucapan kita, perbuatan kita, tindakan kita, kasih kita. Ya, di suku songon on, di partangiangan PA. Sada-sada huria. Amang, ninna. Boha do, naeng partangiangan hian do hami. Alai, adong ma daba marsahit tetangga nami ingkon taruhonon tu rumah sakit. Gabe sundat hami marpartangiangan. Inna ma tong ma daba. Sala do isi? Boha do menurut hamu? Tidak. Ibadah yang sejati itu ketika kita mampu membagikan kasih kita. Ibadah sejati itu ketika kita mampu mengasihi orang. Ndang di gareja on, anggo na markoor do. Hami on pe na marjamita on. Baen hamu, palos hamu satonga jom ba. Ue, nga be. Alai khotbah yang hidup adalah di setiap kehidupan kita. Hape na suman-suman marjamita, hape songon jamita i do kan. Molo idok pandita i, molo adong dua jasmu, lean sada tu donganmi. Hape ibege anakna i kan. Jamita, aha do, turian ni si Malvinas i. Hape ro anakna ibege jamita i, dipasahat tu halak. Aha didokkon bapakna i tu ibana? Hah? Aha didokkon tahe amang inang? Ndang tu hita i jamita i, tu halak an do inna. Apa buah daripada khotbah itu, Bapak Ibu? Boi do hita berbagi, boi do hita mamparrohahon angka na denggan tu donganta. Boi do hita menghargai halak. Molo didok istilah na di hita tahe aha do, diuongke do tahe. Diuongke, dimanusiakan. Di rumah tangga pe songon i do ate. Molo so dimanusiahon angka ama on, angka ina on ate, inang. Molo so dibaen hamu gabe ratu setiap hari, boi do hamu mambarontak kan? Boi do hamu di tingki na marhallet, songon i ma, sayang-sayangi on, beb, beb, sai ninna on, alai dung saut. Sada jolo, sada pudi. Jadi las do rohangku amang inang dung di Jogja on, las ni rohangku songon on. Memang Jogja on istimewa ninna rohangku. Ringgas dope angka dongan, do angka na marrumah tangga rap saundulan. Ringgas dope, ate. Ndang maila, ai molo di hita kan, sada inanta i di joloan, sada di pudi on. Anakna di sabola Sedu. Parumaenna di sabola Hambirang. Anakna di pudi-pudi. Jadi na ari Minggu i, tarbereng au, ndang boto adong ison na ari Minggu i nongkrong di jolo-joloan. Pas marminggu, kebetulan adong acara nami waktu i, adong laho kaluar, hubereng ma angka ruas nami on. Na minum kopi ma halak on ate, reses halak on na rohangku. Reses. Hape anggo hatana tu inanta i ra, marminggu do da. Alai unang buruk i hamu annon ate. Hamu angka inang, hutung gabe alani Panjaitan di inna muse, gabe marbada hamu. Tangiangkon ma ate, asa bertobat ate. Ibadah sejati itu, Bapak Ibu, ada buah daripada kehidupan kita sehari-hari. Molo parbada-bada do, i do na hudokkon amang inang. Adong do sada ruas songon i mangaluh. Anggo na didok inanta i tu au da ba. Amang, iboto ho do. Molo amanta on di loloan, boi do sude mengkel ibaen jolma. Alai molo di jabu, mali tondi hami sude. Bayangkon ma. Songon on ma naeng, boha ma hamu mengkel, alai inantangku di jabu, mokio aha do. Naeng so markik ninna. Ndang boi marhusor. Siap terus, siap 24 jam istrinya. Siap 24 jam. Ndang adong hamu ga songon i, songon na mengkel hamu angka inang. Ndang adong ate. Amin. Angka na burju do angka ama ni Jogja on. Amin. I do, asa boi marparbue inang. Ibadah yang sejati itu. Ndang holan markoor Jesus parho, i do ke ende muna i te. I do te. Unang holan Jesus parholong roha ninna hamu. Hape ndang parholong roha hamu tu angka inanta, tu angka gelleng. Sahat tu jabu sai mongkihoki gelleng baenonmuna. Tor paboa hamu ate inang, angka parkoor on, baen hamu WA-mu tu au. Asa nipinsang sasada. Ya. Ingkon tarida do. I do umbahen na halak Batak didok, jolo sian jabu do asa tu alaman. Dari rumah dulu kita menunjukkan ibadah kita yang sejati itu. Molo aha tapasuman-suman, marjas hita. Kurang ma kan, sahali sabulan do hita marjas. I do, lupa do mandongani halak on. Alai na burjuna. Ya. Pinangke jas, pinangke dasi, ipatoltol. Hape mulak sian gareja. Alani na malu sipanganon do gabe marsoal di jalan. Alani arisan do gabe marsoal di pardalanan. Jangan. Jauhkan itu. Alai lam tapatuduhon ma inang, amang. Ibadah yang sejati itu bisa mangorom diri. Patuduhon haudalaton ni roha i. I do umbahen na didok nangkiningan i. Ia marhobas tu ulaon marhobas ma, haguruon i ma, pangapoion i ma, na mangasihi sian bulus ni roha ma. Ate, mangasihi sian bulus ni roha, unang antar sai nidokkon. I do umbahen na hudokkon. Sai tulang-tulang ningon ndang pambahenan. Alai angka antong tulang on, sambola aha do tehe? Sambola tataring do? Sambola langit. Alai songon on sungkun-sungkun amang inang. Molo tulang imana, hape nangkin marminggu, boha do na tehe? Boha do tangiang ni on? Sambola langit dope na tangiang pasu-pasu ni tulang i. Mana masu-masu tulang i, ari bereng atau hamu ma sintua nami, baen tangiang. Hape jambar ni ibana do on. I hamu pe angka dongan, daong. Dongan angka ama, ate. I do umbahen na hutawarhon do tu angka ama, kurama on. Molo pas latihan hami, ingkon sude, setiap aha do te. Tenor sada, tenor dua, bas sada, bas dua. Ingkon dohot sude, unang holan sintua i martangiang. Kan i do. Alai nga malo halak on ate. Boha, malo do halak on di jabu martangiang. Songon na him, si, aha do lagi ba. Ragu do au mangida hamu. Pola di gareja do malo ma halak on martangiang na roha. Jadi amang inang, ndang alani ganjang, ndang alani martele-tele angka tangiang. I do ia diajari natorasna ibana, dakdanak. Holan tangiang mangan do diajaron tu anakna on. Hape jumpang ma ibana babiat, babiat. Aha do diingot ibana tong? Tuhan berkati makanan ini. Holan i do tangiang ni dakdanak on, sai diingot, tersuan di pikiranna. Ro ma ibana pajumpang dohot babiat. Aha ma tangiangna? Tuhan berkati makanan ini, ninna. Boto hamu do, lari babiat i. Tapi ndang adong hubunganna kan? Alai ala diingot ibana i, terpatar di pikiranna. Jadi kuasa daripada doa itu bisa mengatasi segala sesuatu. Amin. Unang mabiar hita, unang ganggu hita. Molo na nionjar ni haporseaon, molo na nionjar ni ibadah hapena, amang inang. Na timbo i pe manang na so boi tardunduk hita pe boi do tarpatupa hita. Asal ma dos rohanta. Asal ma une pangkilalaanta. Alani do di hamu amanami na bulus ni roha i. Ate, gabe ruas bulus ma rohana. Gabe korina pe bulus ma rohana te. Unang be mampar hamu. Gabe korina sia ma au inna inang sipale on sogot. Hape so sungkun dope umurna. Kan contohna, gabe anggo punguan ina on, ndang ase, ndang adong tabo ison inna. Tu korina, tu lansia ma au inna. Sude na mardalan dohot denggan do i. Bulus ni roha i do na ringkot. Itu ibadah yang sejati. Dikatakan di dalam bahasa Indonesianya, Bapak Ibu Saudara terkasih, ibadah yang sejati itu ketika kita selalu menunjukkan keikhlasan. Ya, ikhlas. Ndang adong ginjang i amang inang. I do ende ni halak Batak mandok, pala parumaenna i pogos. Me, aha do, dongan na so, aha do, na so aung mardiha-diha, gabe ndang disetujui keluarga ni paranak i. I do umbahen na jolo kan terjadi aha do goarna i, kalung ni parumaenna on setipis sangge-sangge. Molo nga saling mencintai do halak i amang inang, unang taorai. Ate. Molo saling mencintai do halak i, alai sahaporseaon ate. Unang antong gabe boru ni sultan pe amang paloasan ma inna, gabe tong sega do ate. Ikhlas dalam segala sesuatunya. Alani do di hamu amanami inanami, naeng ma sai tongtong taguruhon, paturehon dohot patuduhon hadaulaton ni na marroha i. Ibadah yang sejati itu tidak hanya di dalam gereja ini, dalam doa dan pujian kita, tetapi lewat tindakan. Amin. Martangiang hita. Ale Tuhan Jahowa Debata Amanami, mauliate ma. Huparhatutu rohanami do. Diasihi Ho hami, dilehon di hami angka pasu-pasum dohot ngolu na manongtong di bagasan Jesus. Sai urupi, dongani, pargogoi hami Tuhan, asa boi lam hupatuduhon hami parange dohot pambahenannami patuduhon hadaulaton ni rohanami Tuhan. Di angka dongannami, di dia pe hami Tuhan maringanan mangula angka ulaonnami, gabe pasupasu ma ngolunami, hatanami, pambahenannami, hataridaan ni barita na uli Tuhan naung sahat tu ngolunami. Antong Tuhan, sai urupi jala patau hami mangangkangoluhon hatami di ngolunami on. Mangasahon Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Amanami, inanami, huria ni Tuhanta, hata ni Debata, ojahan ni peleanta di bagasan Minggu sadari on, i ma na nienet sian Heber bindu 13 ayat 16. Alai unang ma malupa hamu mambahen na denggan dohot mangulahon asi ni roha. Ai dihalomohon Debata do angka pelean sisongon i. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 248 ayat 1, huhut papungu pelean. Jongjong ma hita. Tatangiangkon ma pelean on tu adopan ni Debata, martangiang hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, on do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian hadirion-Mi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu na sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Hamu amanami, inanami, huria ni Tuhanta, sian hami parhalado ni hurianta HKBP Yogyakarta, pasahathon selamat hari Minggu, horas ma di hita saluhutna.